happy arjuik tha. CEM pen ang tan kachongdat tam akisung ke pho akarbi atum aphan kerap kepajir ang bong kachejok dun atum warsai kachu endun. Dokmoka ahiti alongta municipal board atum pen akejoy pen mas mate ingho kachiti bape ri kachar sam ahormu adim kepi keron. Lockdown kangkir kang hap esek ata porpai nerkep pen arnikang sam porpai kep aprang hormu kinamji anta patang nangji hu pachinipon. Men COVID-19 abur ki thurpu ajoy nei. Lockdown kangkir kang hap ajok jasemet Tamil Nadu, Kerala, Bangalore, Chennai, Goa lapen kaprek adim hei hui along anta kachongdat dam akarbipi lapen karbipo atum hadak company anta kang hap eta job hidung akisu chitonglo athe alang litum hem leche wangji seta motor gari pen chenglo train anta kang hap et hadak le doji seta kecho kijun ahormu kinamji aphan tangka kadore sonsi kamatha ajakong avedet asonsi alang litum mandet lo kachongda dam akarbipi mate karbipo atum saijok jc Karbiang Long Autonomous Council CEM tuliram ronghang aphan si kerap kepajir ji aphan johang rinti bangso aphuthak news channel social media along jethang kluglo sonsi CEM tuliram ronghang setame kiduk kisung kepo pujin so chini damsi alang lihin pen ajehak atum aphan tangka kerap pajir pon bom apor ahut angbong kachejok dun atum Kerala Tamil Nadu lidun te pin atum si bangso atangka chu endun dat titi u birtalong seta tangka kelong bek nangji atum ke long dun bang velang athe ajeha atum ke company pen identity card ke pi mate ave u ajok setame akisung konanglo lasi hokep sose atum ke identity card ave pu ajok hadaki sung ke pho akarbi atum kaningri. COVID-19 akisu abur pen kacheri dunangji puajoini det piadang ni inkoira isi apharman lockdown kangkir kang hap kephai esek kecho kijuna hormu rat aphan warsai pi ponangji pu bazar committee municipal board council lapen administration angbong kachingki atengsi gelamal akulat pharmacy bank highway adap porphai nerkep apor pen arni gangsam porphai pho aprangsi asai modo anta patang et nangji puatengsi diku ahitiarlo penang an gelamal akulat along rat atom kichu kijun ahormu chonam pon longlo seta lasohut kulat pen kepajir nangji pu lapen armu chingrum long le pu highway jakong ke dotum paklang pon dipu pen prasanto ronghang news fast Karbiang Long. Dokmoka Municipal Board Chairman Biren Singh Teron Penjalin si Komisioner Atum Pen Dokmoka Hitiarlo Pharmacy Gelamal Akulat Along Hormu Kochanamahut Kachirok Tok Kedonangji Aphuthak Pachini Dam Alang Litum Gelamal Akulat Pen Kodak Ansidonangji Ma Adim Kisiri Tekan Lapen Hadak Chingrum Longle Anparta Hormu Kenam Neaprang Richipang Tirnangji Puthan Pon Alang litum gelamal akulatin along ri kachar sama hormu mas highway akejoy pen ron pajir pon pu UCO bank along ta ron ponsi hithi arlo sitame sai pang thir pon dokmoka pen long kiram teron news fast Karbiang Long. Karbiang Long Autonomous Council ke parlo pon forest department pen thengpi theng prang kacherai kompon ji aphanpura break jamadim bid office pangilo Lason tak taksi West Karbiang Long jakini ranger lo along thengpi kang hunon puanta ington telang. Lason si ke dam tang ni phaing koira ke thoma jositami pang tek the tum thengjang thu rong pre phoso se kang hupon long. Laso long ranger long kam teron lapen hada ke do beat officer ni wala tum chini dun de son mandet. Lapuanat mang humi melam ke laso thengpi kilometer hini an wet office pen kahelo sitami ko son penlone bangso thengpi ke rot kang hulong ke. Lason si Ranger sa hemalong perangke tum kahumri damahut Ranger panchetong damde lapen hadat ke do banghingi betsi thekpon long chot bangso jakini range ke parlo pon forest birianta lapuson si thengpi hupon bom lake forest asai puatum duty che claim kle ong chet lopusi ong dungararatum ningje pon news desk report news fast Karbiang Long.
Pinya berta lansi pajullo domain thakme kardom.